Nyob zoo os cov niam tsev, tsim nyog peb cov niam tsev yuav tsum tau muaj ib leeg ib tsob tshuaj no nyob rau hauv peb lub tsev cawm peb tsev tib neeg thiab cawm yus tus kheej thaum yus muaj mob muaj nkeeg na. Tsob tshuaj ntawm no yog los hws kis los yog tias tsob los hws kis xyoob os, nws muaj ob tsob na yom, tsob no tsob nplooj nyias nyias na. Tsob ntawm no txawm hais tias koj yog ib tug neeg nyiam cog thiab tsis nyiam cog tshuaj los koj yuav tsum tau muaj tsob no na. Tsob no nws zoo heev rau cov tib neeg uas lawv hais tias mob hnub tes hnub taw, los yog hais tias koj nyob nyob koj cia li kiv taub hau los diav taub hau ceev ceev cuag li hlab taub hau yuav tawg, koj hnov kiv pes lees, xeev siab fo lossis hnub tawm koj pais tiv tshav los qhov muag yuav tawm, koj pw ntxeev tiaj los qhov muag yuav tawm, koj khoov zaum khwj ywb los qhov muag yuav tawm, nkauj nrov me nyuam qw los taub hau yuav tawg no no ces nws pab tau zoo tshaj plaws li na. Thaum twg koj hnov kiag koj tus kheej diav diav taub hau kiv kiv taub hau, xeev siab fo xwb ces koj de tsuag tsuag li plaub tsib nploog lossis ib ob lub ntsis ntawm no coj mus ib nyuag mos mos lossis xuab zog kom nws tawm tus ntxhiab es tsw tsw tshuaj na yom. Ces koj muab nws tso kiag rau ntawm koj lub qhov ntswg ces koj muab ib daim mask coj los mus looj tshooj kiag li thaum koj ntoo mask es ntoo ntaub npog ncauj ntawd xwb ces koj hnia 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 cov tshuaj no kom ib me chim cov tshuaj no tsis tsw qab lawm ces koj mam muab pov tseg na. Yog tej tug nws mob tsis loj ces nws ua tib zaug xwb nws zoo lawm, yog tus mob loj loj ces hnia txog ob zaug peb zaug xwb ces koj yeej zoo hlo li lawm na. Tus tshuaj no ces nws cawm tau kuv tiag tiag li os. Tej tshuaj no ces thaum koj tsis muaj tus mob es koj yuav siv ces koj saib tsis khuab qhov muag ib yam kuv na. Puag xyoo ub kuv niam pog cog tau ib tsob loj loj rau kuv ces kuv tsis khaws yom, wb tsis tsaws los ces tuag tag ces ob peb hlis dhau los ces kuv mob taub heev heev, qhov muag yuav tawm, ntsia tsis tau sawv tsis tau, tau peb as thiv nkaus tshuav tuag xwb, quaj li quaj li tus me nyuam yaus xwb na. Ces wb mus ib o los tsis zoo nrov tawm tias mob migraine xwb ces tshuav ob hnub xwb ces kuv ya pais Thaib teb, kuv paub tias zoo no ces ntshe kuv mus tsis tau no na. Dab tsi nrov ces koj taub yuav tawg li na ces kuv thiaj mus search hauv YouTube ces kuv pom ib tug niam tais qhia na yom, ces kuv thiaj coj los siv na. Ces kuv hnia, nws mas nws hais tias hnia ib zaug li ntawd li ua 10 nas this tej ntawd xwb ces tso no, tiam sis kuv mob heev heev ces kuv yeej hnia tau ob hnub peb hnub, kuv ntshai tias tsam kuv tsis tau mus tim ub no ces kuv hnia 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 nrhiav qhov txhia qhov chaw los tsis muaj li ces kuv niam pog tsob ho nyuam qhuav hlav xwb na, ces kuv thiaj li coj los hnia tau ob hnub peb hnub ces kuv thiaj zoo tu qab nrho, kuv thiaj mus ua si Thaib teb rov qab los txog tsev ces tsob no mas muaj nuj nqis thiab txim txiaj thiab tseem ceeb tshaj plaws rau kuv lub neej na. Ces kuv thiaj rov qab kom ua kuv niam cog tau tsob no rau kuv, es yog nej tsis muaj mob ces nej saib tsob tshuaj ntawd tsis muaj nqis na, es tsob tshuaj ntawd cawm tau nej ces nej mam li mob siab cog, mam li ua saib nws tseem ceeb muaj nqis na. Ces kuv yeej hais rau kuv niam tias niam, txawm zoo li cas los kuv tsis pub tsob tshuaj no tuag, kuv cawm kom tau tsob tshuaj no, nws yog ib tsob tshuaj cawm tau kuv lawm tiag tiag no na yom. Ces leej twg ho ntseeg thiab los kav tsij mus nrhiav los cog na.